Bayafihlwa namhlanje eCebe ngase Centane eEastern Cape abantu abangamashumi amabili nesithupha abashona engozini yebhasi. Lelibhasi laphaphalaza layokhalakathela esihosheni lalibuya eMazepa Bay. Intatheli yezindaba zeSABC uYanga Funani ihambele lomngcwabo. Yanga sikwamukele ezindabeni zasemini sesenyukele kwabangamashumi amabili nesithupha isibalo sabantu abashona kule ngozi. Ingabe bafihlwa bonke yini namhlanje? Mandibulise kuwe noxolo ndibulise nakubabukeli bethu bendaba zeSABC. Uninzi lwabantu abasweleke kula bhasi bafihlwa namhlanje, kodwa ke zikhona iintsapho ezithile ezikhethe ukuba abantu bazo zona bazobafihla ngomgqibelo ngomso. Kukutsho ke khumbula ke le ngozi yebhasi yenzeke kwiveki edlulileyo ngomvulo, nalapho khona isithuthi ibhasi esiye sakhalala indlela yaqenqeleka ibakhupha ngaphandle ngethuba iqenqeleka injalo. Lento ke iye yakhokelela uba urhulumente wephondo aphande ngesiganeko esi, ingakumbi ukuqenqeleka kwale bhasi kwindlela engakhangeleki nobuzaza noko. Kodwa ke abaphulaphuli abantu bekhalaza, ababakhweli bekhalaza kuba kaloku besithi le bhasi bahamba ngesantya esingamandla kwaye nendlela ibingekho semgangathweni. Indlela zephondo ke ingakumbi ezilalini oko zigxekwa kabukhali ngokuba ngoyena nobangela wengozi. Sikhe sathethathethana ke nomphathiso weSebe lezothutho ephondweni umama uweziwe Tikana Gxothiwe oye wathetha wenjenje ngezicwangciso abanazo. We've made a commitment that we will do or maintain all our roads to be trafficable. However, we are having a backlog of about 62 billion rand. As the province, we are budgeted or we are receiving a budget of 2 billion rand. It's a 4 billion rand in the MTF period. It means we cannot do whatever we are expected to do. But the commitment we've made, or what was in our plans, is that we will be linking or joining the Centane and Tafalofefe with a surface route. It means, therefore, we cannot do both roads, the one joining from N2 to Tafalofefe, because we were ready with our plans, and that is the one which will go out for procurement processes, the one from Centane joining the Tafalofefe area. Lomazwi noko awabaxolisi abantu ingakumbi amaxhoba engozi. Akholelwa ukuba urhulumente wephondo spend a lot of money wasteful expenditure komasipala. Into le ibifana ba la mali ithathwe isiwe apho khona kusalungiselelwa indlela khona. Silapha ke eCebe abantu bakhona bathi bafuna indlela ingakumbi le i47 kilometers ilinka uCentane kwakunye nesibhedlela iTafalofefe. Silapha ke sizindlebe singamehlo. Siyabulela.